jo kain putiah. Bungkuih salasai, kabek pun sudah, barang dibaok ka ateh tandu, dibaok urang ka musajik. Tagaklah imam surang diri, makmum mairiang di balakang. Dibaco takabia nan ampek, diiriangi doa nan sapatah, doa salasai, solat pun sudah. Barang dioso ka ateh osongan, dibaok ka pusaro. Pandang jauah balayangan, pandang ampia batukiakkan, tatukiak ka tangah kuburan. Tagaklah urang tigo urang, satu di kapalo, nan ciek di pinggang, nan surang lai di kaki. Kabek dibukak, kocong pun diputa, diapik di pipah nan sabalah, atau di papan nan sahalai, dibungkuih jo lapiak nan sabuah, darun badarun tanah panimbunan, satiok ditimbun urang pai juo kateh, tinggalah badan surang diri. Di kuburan salasai, tatagak mejan nan duo, bakaliliang pudiang itam. Tanyo malaikat tujuah langkah, urang lah ka pulang. Bini nan rancak baliak pulang, laki nan ganteng baliak pulang. Harato Kijang, Innova, Fortuner, dan Alphard baliak pulang. Tinggalah badan surang diri di dalam kubua. Tanyo malaikat sakatiko itu, "Hai si Pulan, ma rabbuka?" Ndak dapek jawabannyo, ditampa dek malaikat kencong ka kida. Nyo tanyo, "Ma nabiyuka, siapa nabi engkau?" Indak pulo dapek jawabannyo, tampa sabalah suok, bencong sabalah kida. Lai abih masalah, Bu? Tambah banyak masalah, Bu? Hah, tu bilo ka abih masalah? Indak akan pernah abih masalah. Kalau iduik, mati wak, abih masalah iduik. Kalau mati, bilo abih masalah? Ndak akan abih-abih, Pak, sampai nanti masuak ka dalam sarugo. Barati iduik ndak akan pernah abih dari masalah. Ambo tanyo nan kaduo, Bu. Manganyo iduik awak ko punyo masalah sadonyo? Cubo jawek, Bu. Karen, Bu. Talambek balaki masalah, Bu. Tacapek balaki masalah, Bu. Iyo, karen se, Bu. Lah balaki masalah juo, Bu. Ah, danga, Pak. Supayo main ko satu-satu ka Apak ambo tanyo lai. Indak babini masalah, Pak? Masalah. Lah babini masalah, Pak? Satu-satu. Ako ka bacakak di rumah, bacakak lah beko. Ambo ndak mau tahu. Ndak ado, ndak masalah. Talambek babini, masalah. Tacapek babini, masalah. Dapek bini tuo, masalah. Dapek bini nan ketek, masalah. Dapek bini nan bakarajo, masalah juo. Ambo beberapa hari kemarin, Pak, ceramah di depan bupati. Anyo ambo, ko ndak nyingguang Pak Sekda jo Pak Asisten gitu ko. A nan Pak banggaan jadi bupati ko, Pak, kecek ambo. Hei, bangga ambo, Ustaz. Satu, lai bahagia, Pak, jadi bupati ko, nyo ambo. Bahagia. Ambo tanyo ka bini, "Bu, lai bangga ibu dapek laki bupati?" "Bangga, Ustaz." Ambo tanyo ka dian baliak, "Pak, ma nan sayang bini apak ka apak daripado minantu apak?" kecek. "Oh, sayang kaduonyo." "Ah, jadi, Pak, ma nan sayang bini urang daripado bini apak ka apak?" Baputa jawaban Pak Bupati ko. Bantu. Nyo, Pak, bini nan sayang ka awak tu, Pak, bini nan malayani awak makan tiok pagi. Bini nan malayani awak makan tiok siang, dan bini malayani awak makan satiok malam. Pak Bupati ko jarang makan di rumah bininyo. Tapi Pak Sekda, Pak Asisten, ambo ndak tahu doh. Baa indak, Ibu? A mangko wak tanyo ka apak-apak nan petani, ma sanang apak babini apak petani daripado apak babini apak jadi wali kota jo bupati? Pasti jawek Pak Wali Kota beko, sanang babini kalau awak jadi, baa indak, Bu? Ka makan, Bu, basanduak nasi. Walaupun makan jo kabau di tangah sawah. Tapi nan maambiak aia, bini. Kalau awak jadi Pak Sekda, nan maambiak aia, bini urang. Kalau maambiak aia cuci tangan, bini awak kalau petani. Kalau Pak Wali Kota, bini urang. Nan bini Pak Wali Kota ni ngamek-ngamek se jempol. Nan bini urang tu lah diantanyo ka Pak Wali Kota tadi. "Makan wak lai, Papa," ninyo. Ani ibu cako, "Makanlah pancarian bini urang tu," ninyo. Bu, itu sembelan aja. Ndak akan pernah hidup lepas dari judul kaji wak 10 minit terakhir. Jadikan masalah cara kita mendekatkan diri kepada, saketek aja judulnya, Bu. Isi nan banyak. Jadikan masalah untuk cara kita mendekatkan diri kepada Allah. Pak, karajo di sekolah pasti ada masalah. Hidup dengan anak, dengan istri, pasti ada masalah. Iduik dengan minantu, pasti ada masalah. Kalau awak ndak pandai menyikapi masalah, Bu, pertamo, panyakik akan tibo, nan kaduo, doso akan dapek. Duo ko sakaji, Bu. Partamo, panyakik akan tibo. Nan kaduo, doso akan dapek. Hubungan jo awak ciek, hubungan jo Allah ciek, duo iko sajo. Apa contohnyo, Ustaz? Masalah kalau lah banyak, Pak, sagalo asam naiak. Asam lambuang naiak, asam urat naiak, asam gigi, sagalo asam. Kalau asam ka asam lah naiak, Bu, siap-siap untuk seteruk. Pikiran kalau lah banyak, awak baco ilmu kesehatan. Kebetulan ambo ngajar di ilmu kesehatan, Pak. Pikiran kalau lah banyak, indak bisa awak menstabilkan emosi awak, mako berpengaruhlah pompaan darah ka kapalo, ka utak, jo ka jantuang, sehinggo di sinanlah panyakik mangko tibo, menurut ilmu kesehatan. Hubungannyo dengan Allah. Kalau awak ndak pandai manarimo masalah, pasti awak akan mangadu bukan kepada Allah, tapi mangadu kepada alam. Apa itu alam? Selain daripada Allah, namonyo alam. Tu baa caronyo, Ustaz? Ako kaji awak. Supayo masalah bisa mendekatkan diri kepada Allah, pertamo, yakinilah di dalam hati, apa yang diberikan oleh Allah kepada kita, itulah yang terbaik untuk, satu. Batanyo ka ibu, beko ka apak, "Bu, Bu, lai yakin ibu kini a nan diagiahan Allah tu elok untuak ibu? Yakin? Lai basyukur ibu?" Alhamdulillah. Bisa dibuktikan? Jadi, babuktikan. Laki urang sumbayang tahajudnyo, sumbayang subuah, painyo karajo. Tu laki urang sabalah. Ako nan kaji, Pak. Berarti kuncinyo cieknyo untuak malapeh masalah ko. Atu, nan partamo, kunci nan ciek tu, yakini baso nan diagiah Allah itu terbaik untuak awak. Baa ibu ndak ka ikhlas manarimo laki ka mode tu? Kok pamalehnyo, nyo laki awak. Nan manarimo dulu sia? Awak. Nan mintak nikah jo inyo sia? Awak. Tu apo masalah lai? Apo pun nan tajadi, ya Allah, alhamdulillah, ya Allah, untuang lai Engkau agiah den laki nan mode iko, ya Allah. Kalau ndak, ndak balaki den sampai mati, ya Allah. Abih carito. Satu. Yang kaduo, Pak. Ado nan baranak, ado nan indak. Tu takdir Allah. Kalau ndak pandai narimo, Pak, babayo. Baa caronyo? Awak mangko diagiah anak oleh Allah, Pak. Tandonyo Allah mambari kasanggupan ka awak. Mungkin anak ko nan bisa maantarkan kito ka dalam sarugo. Ado ko dunsanak awak, ado kawan awak nan indak ado anak. Baa mangko ndak ado anak? Mungkin rahasia Allah ado di situ. Kalau diagiah baliau anak, mungkin anak ko nan mangantarkan baliau ka dalam narako. Ambil posisinyo. Tapi sakatiko awak ndak, Bu. Ndak bisa manarimo a nan diagiah Allah. Contoh, bapak-bapak, ibu-ibu, ado anak cacat surang. Batanyo urang ka awak, "Ibu, apak?" "Iyo." "Bara urang anak?" "Anak lai balimo, Bu, tapi," tapi ko nan babayo. "Tapi baa, Bu?" "Nan ampek lai jadi urang, nan surang ampo." "Baa mangko ampo?" "Nan gadang karajo dokter di Malaysia. Nan nomor duo karajo di Jakarta. Nan nomor tigo dinas di Padang. Nan nomor ampek dinas Pekanbaru. Nan nomor limo kabalo kabau di rumah, atau di rumah-rumah sajonyo. Batu, karajo indak dapek, sakolah indak tamat." Jang pakai tapi. Izin, Buya. Masya Allah, Buya, guru ambo di balakang kiro. Izin, Guru. Ambo kalau lah mancaliak Ustaz Hamdi ko, ilang kaji ambo. Batu, ragu ambo mancaliak, gagah ambo pado baliau tu, mangko ilang kaji ambo. Baa nan tapi tadi. Kalau ndak narimo awak anak cacat ko, Pak, pasti akan Allah buktikan. Ah, contohnyo, apak bisuak pensiun, anak di Jakarta, di Malaysia, lah jadi urang sadonyo. Nan surang ndak jadi urang. Tolong paliaro, jan pernah maupek ka Allah anak nan cacat surang ko. Alun tantu nan ampek urang ko bisa marawat awak. Mungkin-mungkin. Ah, contoh, Bu, pensiun ibu bisuak, pensiun apak, tinggalah layang jo bebek di rumah. Yayang ciek, bebek, bukan bebek, Bu, bebek. Nah, yayang lah tuo, nan bebek lah tuo lo. Di awak lah gaek, apo lagi badan gadang lo. Pai ka WC, jatuah tibo di WC. Di badan ibu gadang, Bu, nan bebek ketek badannyo nyo. Ndak talok manengga, bairik sen ka rumah. Tibo di rumah lah kencong bantuak ibu seteru. Lah mode tu nyo. Ah, kecek apak tadi, "Yayang, saba Yayang," nyo apak tadi. Wak telepon anak wak, anak wak kan lai ado. Telepon anak nan paliang gadang. Ah, jawaban inyo, "Ibu, mohon maaf, den ndak bisa pulang. Karajo den banyak," kecek dokter tadi. Batu banyak, urang banyak lo sakik di siko. Urang nan dipaliaronyo, Pak, nan amaknyo sakik, ndak bisa pulang. Lah tambah kencong bantuak ibu. Hanyo bebek nan surang ceko, sabar, Beb. Anak wak masih ado tigo urang lai. Padohal anaknyo balimo, urang surang tingga ampek. Nan disabuik tigo. Bararti nan surang tadi alun juo bapaguno lai. Telepon anak nan kaduo di Malaysia, di Jakarta, ndak bisa pulang. Telepon anak nomor tigo, den sibuk. Telepon anak nomor ampek, anak den ndak bisa cuti. Lah tambah kencong bantuak ibu ko, nan apak ko lah cameh bak lah kakak. Tibolah anak nan surang tadi. Ah, kecek anak nan surang tadi, "Bu, Pak, lah batalepon uda jo uni." "Alah den telepon uda ang jo uni ang, tapi ndak bisa pulang." Ah, kecek anak yang cacat, nan kurang bapandidikan tadi, nan tingga di rumah surang nan ndak jadi urang. "Ibu, apak, dulu ibu jo apak, apak gendong den. Kini den ka manggendong ibu. Dulu ambo pipis di ateh karpet, pipis pai ka WC, ibu yang manggendong ambo. Kini ibu sakik di lantai, jo tangan ko ka ambo gendong. Ciriklah bara ka talok cirik, pipis bara ka talok pipis, Bu. Ko ado tangan den 10 nan ka mambawo. Bialah uda jo uni ado di rantau, tapi den kan manggadangkan ibu, manggadang den. Kini ibu akan den paliaro sampai ibu Ndak sampai mati, ndak sampai sehat. Ibu yo bana, nah baso ibu. Ambo lah ambo perhalus baso ambo, ibu kareh jo kalua. Kalau mode itu ngecek kurang gaek, ibo lah atinyo. Den paliaro ibu sampai mati, ibu. Kok capek? Ah, basambuang lo, kok dapek capek, ibu. Nah, di situ baru taraso, Pak. Ya Allah, terima kasih, ya Allah, kecek ibu tadi. Untuang lai ado anak den nan bodoh surang ko, ya Allah. Kok santiang anak den sadonyo? Tantu ndak ado nan ka mampaliaro den, ya Allah. Ha, mangkonyo, Bu, yakini, Pak, a nan ado di awak kini, a nan diagiah Allah kini, ndak karajo bini apak, alhamdulillah. Rancak bini apak, alhamdulillah. Itam kalek bini apak, alhamdulillah. Mati bini apak, alhamdulillah. Ibu yang kami hormati. Ah, kaji awak pertamo, Bu. Tarimo, yakini, apo yang diagiah Allah tu adalah terbaik untuk awak. Pak dan Ibu yang kami hormati, ari lah jam 9 lewat 10. Apak lah gelisah, ibu lah gelisah, ambo pun lah gelisah, Pak Sekda lah gelisah lo. Lah mantun sajo Pak Sekda tadi, bilo Ustaz ko ka sudah ngaji lego nyo leo. Pak dan Ibu, mudah-mudahan kajian kita yang selama 40 minit tadi, lai taraso Ibu 40 minit? Ndak taraso Ibu doh. Ibu duduak-duduak sajo yo. Ambo lah ngecek panek di muko surang. Pak, ambo mulo tadi jam 8.30, kini lah jam 9 lewat 10. Ka lah 40 minit di Ibu tu. Ba bisa manyampaikan 1 jam, Ustaz? Baruok aia nyo. Kalau lai baruok aia, tu bisa 1 jam. Cuma kalau teh manih, 30 minit. Kalau aia putiah, 15. 15 tambah 30, ampek. Kalau ingin 1 jam, tambah teh, tapi kalau teh talua ndak tibo-tibo, kito tutup dengan Tambilang di rumpun lansek, tasisik di ruang lantai. Lah dibilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Cubadak badakak-dakak, antimun batali-tali. Tadi salam untuak ka tagak, kini salam panyudahi. Bakelok jalan bakeh lalu, basimpang jalan parantian. Dek jauah jalan ka baturuik, dek basimpang jalan nan dakek. Nyampang sapatingga ambo, apak jo ibu mati dulu, ambo kok kudian. Atau ambo kudian mati, apak jo ibu dulu. Tolong agiah maaf ambo. Tolong agiah maaf ambo. Ah, tu baa caro, Ustaz. Insya Allah, mudah-mudahan di dalam surga Allah pertemukan kita nanti. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih. Wabillahi taufik. Assalamualaikum.